Club Junta, building better Africa. Sirabanchi Amalawi nonse ndikulandireni chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Tsiku lanu linali bwanji Amalawi konse kumene muli nanga kalembera akuyenda bwanji. Tikupita kukalembesa kapena tagwa mphayi tisagwe mphayi tikalembese kalembera amene zolinga zathu zizakhala zonoti tisamchose munthu amene sitikumufuna. Amalawi ambiri takonzeka kunena kuti bomali tikuyenereka kulichosa. This is Mtanyiwa on Limpopo FM. Amalawi nkhani imene tufuna tiyambe nayo pano ndiyonena kuti amaiko usi apasidwa ndalama ndi chipani cha MCP kunena kuti chichite bribe. Chizungu chake tichinena choncho. Chipani cha MCP chatenga ndalama ndikuapasa amaiko usi kunena kuti apereke kwa madelegates amene akufuna kukakhala nawo kuchisankho chimenechi kuti akavotere Michael Usi. Komanso zikukayikisa ngati Michael Usi aime nawo pa chisankho chimenechi chifukwa chonoti tsogolo lawo mu chipani cha UTM akuona kuti ndizapendapenda. Ndipo Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti Michael Usi achita compile mafailo awo kukonzekera kuti akatenge injunction kuti chisankho chimene UTM achikonzekera kuti chisachitike. Chikutidabwisa ndichonoti Michael Usi dzana lomweli anali kunchewu kumanda a Chilima. Nde zochitika zawo sitikuzimvesa bwinobwino kuti kodi mbali imene ali ndi tikwenikweni. Ndimafuna ndipemphe azisogoleri a chipani cha UTM ngati ndikotheka mukanangogwirizana kunena kuti akambala ndi akabambe kapena akabambe ndi maikaliati kapena iyayi anjawala ndi akabambe kapena anjawala ndi kambala ndamene akapikisane ndi Michael Usi. Ndikuona ngati zikanachita bwino chifukwa chonena kuti madelegates amene akanatha kukavotera mmodzi mwa anthu onsewo akhala akukavotera munthu wina. Zimene zizapangise kunena kuti Michael Usi asakhalenso ndi mpata wonena kuti akanatha kuwina ku conventioniko. Awatu anali maganizo anga onena kuti kukanakhala kuti ngati simukufuna kuti Michael Usi awine, anthu ena amene mukufuna kuyimira chipani cha
UTM mukanachita pull out, masupporters anu onse apite akasapotere anthu enawo. Ndikuona ngati zikanakhala bwino chifukwa amaikousi zasogolo lawo ku UTM sili kuoneka bwino. Ndiye mukanapanga zimenezi ndiye kuti mukanatha kukagwesa mwachangu. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Mafuna ndipereke chenjezo kunena kuti lachisanu limene likubwerali, lachisanu limene likubwerali kuja ku town council ya Luchenza kumene ku a konsolo akufuna azalande njinga zonse za moto zimene zimagwirisidwa ntchito ku konsolo ya Luchenza. Nde inu nonse amene mmapanga ma business a njinga za moto ku Luchenza mukuyenereka kukhala wokonzeka. Nonse amene mmapanga ma business a njinga za moto ku Luchenza, konzekani lachisanu lino kuli operation imene njinga za moto mu township ya Luchenza zikhala zikulandidwa. Konzekani, mangani upangani umodzi, musalole munthu wina kuti atenge njinga zanu za moto. This is Limpopo FM. Malawi Congress Party anakhala pansi kulumikizana ndi akeni zikhale ng'oma, agotani, akezi msukwa, kunena kuti apange chotheka kupeza zigawenga zonena kuti zithane ndi amsomera ngwira, ajapi muhango, amolisi munthali, akamulepo, aenoki komanso aeremiya. Ndipo kwapezeka ndalama zonena kuti zigwire ntchito pokufuna kuthana ndi anthu amenewa, chifukwa chonena kuti chigawo cha kumpoto chayima nji kunena kuti sichikufunanso chipani cha MCP kuti chibwereso kumpoto. Ndiye pa zifukwa zimenezi azathu apoti iwo zomenyamenyazi ali pa nambala 1, zokuphaiphazi ali pa nambala 1. Ndizomvesa chisoni kunena kuti zigawenga zimenezi zikuyenereka kupezeka pogwirisa ntchito akeni zikhale ng'oma, agotani, akezi msukwa, ndicho linga chonena kuti athane ndi amuhango, amolisi munthali, akamulepo, a enoki ndi aeremiya. Ndofuna ndikuwuzeni azisogoleri a Ford pakufunika musamalise kwambiri nthawi zonse, muone kunena kuti chitetezo chanu chili chotani, chifukwa anthuwa sakukugonerani tulo. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Amala
Malawi tati tikuziwiseni zulo tinayankhula koma poti akuti mphini yobwereza ndi imene imacha. Nick Chakwera amene ali mwana wa president ndi amene apasidwa contract yokamanga chilisa cha malemu agwanda chakwamba. Funso wa Malawi ndilonena kuti kodi ndi chifukwa chani mwana wa president ameneyi contract ina iliyonse imene ikuchitika mdziko la Malawi angopezeka kuti akumpasa yekha? Kodi kulibe anthu ena, kulibe makontrakta ena amene angathe kugwira ntchitozi? Ndipo ndikufuna ndichenjeze Amalawi nonse amene mukupangisa mapassport. Ali Limpopo titapanga kafukufuku wathu tapeza kuti boma la Malawi likupanga mapasipoti mitundu iwiri. Ndesi tikuziwa kuti mapasipoti enawa akuwapanga ndi ndani. Mapasipoti onse amene akulesedwa kulowa ku dziko lija la South Africa, pasipoti imene sikulembedwa china chilichonse ndimene ikukanidwa kulowa ku South Africa. Passport imene ikulembedwa mawu onena kuti MWA ndikubwera nambala kaika 72637. Passport imene ndimene ikutindidwa ndimene ikuyeserera kupanga ko scan. Koma passport yokhayo imene sinalembedwe MWA sikutheka kupanga skani. Ndiye ndifuna ndikupempheni inu amene mapasipoti anu atuluka mupite muwatsegule muone kuti pasipoti yanu ndiyolembedwa MWA ndikubwera nambala kapena mulibe nambala. Ngati passport imeneyo mulibe nambala, itengeni passport imeneyo imene isanalembedwe MWA muitenge mpite ku immigration mukauze kunena kuti passport iyi sikuloledwa, musana uyambe ulendo wanu kuchoka ku Malawi. Koma ngati mukufuna kutenga risk mukhoza kuyenda nayo passport yanu mukabwezedwa pa border pa Bedbridge, musati onena kunalibe. Ife tili pano kukuuzani nonse amene mwakonza maulendo kubwera ku South Africa, onesesani kunena kuti passport yanu yalembedwa mkati MWA ipangidwa scan. Pali mapassport ena kupanga scan, mapassport ena sakupanga scan, koma onsewo opangidwa ndi boma limodzi la Malawi. Limpopo FM. Tikukumbuseni kunena kuti programu yathu iyi akutipasira ndi aja a Gloria Transporter amene akupezeka mu mzinda uja wa Johannesburg. Mukapasira katundu wanu, katundu yako kafika. Chifukwa chani? Limpopo FM Nkhanga Zaona akafika pa nyumba pa a Gloria, ndiye palibenso kuti azakutawani. Ayi, ndiye tikupempha tonse amene tili ndi katundu wathu kuti tikatumize kupyolera kwa transporter amene Gloria. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Zomvesa chisoni abusa Nyirenda amene tikunena kuti asankhidwa alozedwa anango aloza chala kuti awa akhale nawo mu commission of inquiry pamene chikhalire nicho zakafukufuku zitamalizidwa kale. Abusa amenewa nda mpingo wa 70th day. Tonse tikuziwa kuti mpingo wa 70th day sumalola kudya nkhumba, sumalola kudya milamba, sumalola kudya ngumbi. Koma ndizomvesa chisoni kuti mbusa ameneyi akumakagula milamba ndi kumakadya.
ndipo akumagwirisa ntchito mayi wa kunyumba amene amagwira ntchito kumeneko. Akamakagula milambayi akumakagula mudzina lonena kuti akufuna akaphikire agalu. Chikhalire nicho kunyumba kwawo kwa Nyirenda kulibe agalu. Ku 7th deko kodi mwayamba kudyaso ngumbi, mwayamba kudya nkhumba, mwayamba kudya milamba. Ngati mbusa wayambisa kudya milamba nanga ife akhristu tipangebwa. Amalawi ndizobvesa chisoni kunena kuti panopa matransport ndokwera mdziko la Malawi. Mtunda umene unali wa 200, mtunda umene anthu amalipira 2000 kwacha, lero mtunda umenewu wafika pa 8000 kwacha. Amalawi ndi utsogoleri wa mtundu wanji umene tili nawo mdziko lathu. Ndinapita kumulanje kuchitakale. Nditafika kuchitakale ndinati ndilowe malo ena amene ndimafuna ndione mabisiketi a ana kuti ndikafika ku nyumba ana akandithamangire. Nde ndinapita pa shop imene ikutchedwa Mphamvu Suppliers, ikupezeka pachitakale kwa English. Alias timati kwa English, timati kwa ingolo. Pamenepo pa ingolopo pali shop imene ikutchedwa Mphamvu Supplier ya mwenye wina pachitakale chapa bridge hapo. Amalawi ndizokhumudwisa ntalowa kumenemo ndapeza mabisiketi amene achita expire zaka 4 zapita za mbuyozi. Mabisiketi amene amagulisidwa pa mtengo wa 5000 koma chifukwa chonoti apanga expire akugulisa pa mtengo wa 500. Ndeni mafuna ndipemphe Amalawi Bureau of Standard tapitani ku shop imeneyi. Kuli katundu wambiri amene ali wopanga expire amene mapeto ake apangise kunena kuti miyoyo ya anthu ipululuke chifukwa cha expire. Ndikanatha kunena kuti akapito tathamangani mukatithandize. Paja akapito iwo anayamba kuyikira kumbuyo MCP ndezi tivute nde inu Malawi Bureau of Standard tathamangani mupite kumeneko ngati ndikotheka kuti mukationere. Ngati sikungatheke apolisi akumulanje tapitani mukationere mavuto amenewa. Ngati sizichitika ife ku Limpopo tibwere tokha tizamtenga katundu ameneyi ndipo muzamuona tizamutulusa chifukwa tizamemeza anthu amuli khubulamu kuti tiyeni mukatithandize kuchosa katundu amene ali wochita expire ku Mphamvu Supplier. Ndili ndi chikhulupiriro mmwenye ameneyi uthenga waumva. Tibwera tizapanga kafukufuku. Limpopo FM with Comrade Mtanyiwa. Tikuziwa kunena kuti dziko la Malawi sili kuyenda bwino, palibe chimene chikuyenda, koma uthenga wanga madzulo ano ndikufuna upite kwa manesi akuchipatala chija cha ku Queens. Ndizomvesa chisoni kunena kuti ku Queens manesi ayamba kumakhala ndi ma-agent amene amapita ndikukapeza ma-patient ndikumakatenga ma passport book card amene timagwirisa ntchito kuchipatala.
tikapeza mbuku mmene mulibe 5,000 kwacha patient amene sitikumthandiza. Tikuthandiza ma patient okhawo amene ayika 5,000 mu buku. Izi ndi zimene zikuchitika ku Queens. Limpopo FM ndi anyamata athu tikala tili ku Queens kuti tagwire anthu amene akupanga zimenezi. Patient wabwera zalandira thandizo koma akupemphedwa kuti ayike 5,000 mu bukumo. Nde tikala tili pa Queens masiku amene atisalirawa kuti tiagwire anthu amenewa amene akutenga ndrama kwa ma patient pofuna kuthandiza ma patient. Maina ama doctor ni manesi amene mukupanga zimenezi tili nawo pa Limpopo. Zikapitirira zimenezi tikutchulani maina anu kuti Amalawi awaziwe. Achinyamata munawalonjesa ntchito wani miliyoni koma tikakukumbusani muzatiremba liti mwatisimudziwa. Ife achinyamata munatilonjesa ntchito wani miliyoni koma ndikaimba nyimbo kukumbusani matimundipaye. Zosatira za kuunga mpaka lero Amalawi sitinazimve. Kunena kuti a president anapita kuunga, anaendako bwanji, zinakhala bwanji, kufikira na siku la lero sitikuziwa kuti kodi kuunga kuja a president anapita kukapanga kuchani. Nde ife tikudikirabe Amalawi munapita kuunga, munatenga anthu agule wankulu kuunga, koma zosatira Amalawi simunatiuze kuti mwaendako bwanji. Ani muzajifuse maina akale ya tundu wanji samba kuliza wa watu mwaiwala kuti ufumu nchito sambisa ndi watu yuyi. Amalawi ndofuna ndikutsimikizireni kunena kuti ndrama yathu yafetereza anthu amene aipotoloza ndrama imeneyi ndi achakwera a Calling Zamba, achimwendo, director wa ACB, wa Anti-Corruption Bureau, director wa Department of Public Prosecution, Atabo Chakaka Nyirenda, a Moses Kunkuyu. Anthu amene wawa nda amene atenga ndrama yathu yafetereza ndikumpasa mphiyo ndikuthawa nayo kuti akaisunge kuti azizapangira kampeni. Kulibe fetereza Malawi, ngani imene yafetereza tibwera nayo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti chigawo choka cha Kulilongwe fetereza amene wagawidwa kumene koko kuti apite kwa alimi. Ndizomvesa chisoni. Ndikatereso pa Limpopo FM ine Comrade Mtanyiwa tiona na mamawa ndili ndi zambiri ndangopungula zimene ndili nazozo. Nyimbo yanga hii mungenayo nyumba ya jifumu akaipea mfumu ndiyantuse wowazungulira ntamaliza kumvira ndiye mundi yanke kufusoni kodi mukufunika mapemphero kapena tikuitanireni singa. Club Junta, building better Africa.